Shalom ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan bani panorang on, ai ma ibadah Minggu Pelajar sa-GKPS. Ipatugah hanami galanganta galangan patoluhon holi, ai ma marujuan hu pendidikan GKPS. Tontu malas do uhurta bani Minggu Pelajar sadari on, rap marminggu do hita pakon dakdanakta, ai ma sikolah pelajar na adong i kota Pematang Siantar on. Tarpuji ma Tuhan, janah hita haganupan ai ma mangalo-alo pelayan Tuhan na martugas bani sadari on, riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 25 ayat 1 das hubani 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martua ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardosa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak Parisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do bona ni hauhuron ampa haporsayaon, tarpuji ma goranMu, halani totap do iramotkon Ham pargoluhan nami. Ipatotap Ham do holongMu marhitei panogu-noguyonMu, na sai tong bayu siap sogod. Pasu-pasu Ham ma ganup kuriamu na jongjong nuan mandompakkon ham bani hotak paratasmu in, bani minggu pelajar i GKPS panorang on, marhitei Kristus Jesus Tuhan in, roh hanami marsombah janah martonggo hu Bamu. Amen. Hundul ma jemaat. Puji hita Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Sihol do hudodingkon goran-Mu, Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham hata na harga, poltik hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki, bona ni na dear, ronsi sadokahni, panondang na lihat, baganup na golap i. Mata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham mansai na mamboto i, aha na huporluhon Tuhan. Ham hata na harga, poltik hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki, bona ni na dear, ronsi sadokahni, panondang na lihat, bai ganup na golap i. Tangar hita ma hata ni Naibata gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das bani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei, na paduahon on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani ayat 3. Jongjong ma kuria. Haganupan kuria ni Tuhanta ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh ma hita mandompakkon Tuhanta, ai gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei-lobeini, halani ai padaoh hita ma uhur, hengkeng janah buha ma bahen hita labah ni hauhuronta, idop ampa holong ni Tuhanta do na boi mambahen torsa goluhta. Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangki. Ham ale Tuhan, ise ma hanami i lobeimu, mambahen talup hanami mansuhutkon ganup pangindoannami. Mangaku do hanami bani ganup dousa ampa hahurangannami i lobeimu. Tapi itandai Ham do hanami marsada-sada ronsi hauhuronnami be. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Ham bennami pardousa on. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangki. Idilo Ham do hanami bani goluh hapansingon, ase gabe siusihon bani hasoman na legan. Tapi lang taridah hanami in, halani goluhnami pe gati ope gulut bani uhur hajolmaon. Lang ope manggoluh hanami bani rosuh ni uhurmu. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami, holong ma Ham bennami pardousa on. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dousangki. Hanami pe roh do mandompakkon Ham ale Tuhan, bani ganup hurang ampa lobeinami, mandalankon panogu-noguon na romban bani rosuh ni uhurmu. Lang ope ganup pangkatapnami gabe sitiruon i tongah-tongah ni keluarganami, tarlobih hubani niombah. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget maringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahothon holong ni uhurni humbani halak marribu-ribu anjaha na manasap hajahaton, parlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 151, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 9. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Poda bindu 4, mamungkah hubani ayat 1 das bani 10. Tangar ma ale anakku pangajarion ni bapanima, paruhurhon ma ase dapotan pangarusion. Sanggah poso ope ahu i lobei ni bapa, etek anjaha anak sasada i lambung ni inang. Iajari do ahu, nini hubangku, sai marsijoloman bani hatangku ma uhurmu, dalankon parentahku, ase manggoluh ho. Pindahi ma hapentaran, pindahi ahuron, ulang lupa ho pasal ai, ulang ho mallembang humbani hata ni pamanganku. Ulang ma tadingkon ai, ase iramotkon ho, haholongi ma ai, ase ijaga ho. Parjari ni hapentaran, ai ma sari ma hapentaran, sari ma hauhuron, marhitei sagala na dong bam. Harga ma bahen ai, jadi patimbulonni ma ho, roh ma ai, ase ipasangap ho. Nahkononni do bani uhurmu, rudang na majenges, anjaha sortali na majagar do bereonkonni bam. Tangihon ma, ale anakku, anjaha jalo ma hatangku, ase tambah ari-ari ni goluhmu. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 460, ayat 1 das hubani ayat 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaon in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe adiapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na porngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so ra imbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masukonta ma bani acara khusus. Na parlobei ai ma mambasa atap pe manaksihon tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Pelajar. Selamat menyaksihon halani berbentuk video. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani nasiam kuria ni Tuhanta. Bani Minggu 20 Juni 2021, bani haganup GKPS igoran do on Minggu Pelajar GKPS. Tongon, gereja lang ongga tarsirang humbani dunia pendidikan. Ai do na itonahkon Tuhan Jesus bani susianNi na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, na mangkatahon, "Ajari hanima ma sidea." Halani ai sasintongni misi pendidikan gabe sada misi pokok bani kuria ni Tuhan, janah sonai do homa age banta i GKPS. Dob das Ambilan Namadear hu tongah-tongahta bani tahun 1903, irik do homa ihorjahon horja pangajarion marhitei na pajongjongkon sikolah na igoran Sikolah Zending, na gabe parmulaan ni Yayasan Pendidikan GKPS na dong sonari. Ipajongjong ma Pusat Pendidikan GKPS i Sondi Raya, sonai homa sikolah-sikolah GKPS bani piga-piga ianan. Patut do hita martarima kasih mardingat sonaha perjuangan ni misionaris hubanta, na dob mamungkah horja pangajarion, janah na paliharhon hauhuronta pasal porlu ni pendidikan, maronjolan hubani haporsayaon bani Tuhanta Jesus Kristus. Marhitei Minggu Pelajar panorang on, ipagolpa anjaha iparatah do use hubanta pasal tanggung jawabta selaku kuria ni Tuhan, baik selaku na matoras, sonai homa niombah pasal porlu ni pendidikan bani goluhta. Ihaporsayai hita do bahasa harosuh ni Tuhan do misi pendidikan, ai ma na laho mengembangkon kepribadian secara harmonis, baik pardagingon, moral, intelektual, ase boi lambin marbanggal ibagas haporsayaon, pangarapan ampa holong, janah matoras ampa gok tanggung jawab kuria in hubani Tuhan, sonai homa hubani hasoman ni jolma. Hubani haganup pagori ni kuria GKPS, pelajar, mahasiswa, ronsi haganup na terlibat bani dunia pendidikan, iojur hanami ma, ase torus ma nasiam berjuang, janah totap pataridahkon keteladanan ibagas hapongkuton pakon haringgason, ase lambin talar hamuliaon ni Kristus, Guru bolon na gabe siihut-ihutanta. Bani tonah bolon na tarsurat bani Matius 28 ayat 20, ihatahon Tuhanta Jesus do, "Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on." Ase marmalas ni uhur ma hita haganup kuria GKPS, janah marsiurupan ma hita laho pamajuhon pendidikan bani haganup kuria GKPS. Ija be pe marianan, sai ihasomani janah ipasu-pasu Tuhanta Jesus Kristus ma hita tongon. Selamat Minggu Pelajar GKPS ma hubani nasiam haganupan. Shalom, horas. Belajar di masa pandemi COVID-19. Belajar di masa pandemi COVID-19. Kurindu guruku. Kurindu teman-teman sekolahku. Kurindu gedung sekolahku, tempatku belajar dan bermain. Masa pandemi ini masa yang benar-benar membosankan bagiku. Pembelajaran secara daring melalui Zoom dan Google Classroom kurang memadai untuk jangka waktu yang sangat lama. Aku terbayang wajah guruku yang tersenyum mengajariku di depan kelas. Terbayang ketika ia menegur temanku yang bermain pada saat pelajaran. Kusadari kini betapa indahnya kebersamaan, betapa sempurnanya bertatap muka. Ya Tuhan, aku sadar bencana COVID-19 ini terjadi atas izin-Mu. Kini aku pun sadar atas dosa-dosaku. Aku akan memperbaiki kekurangan-kekuranganku di masa lalu dan akan lebih giat lagi belajar menuntut ilmu demi mencapai masa depan yang gemilang. Tuhan, aku memohon kepada-Mu, ampunilah kami umat ciptaan-Mu. Lalukanlah virus ini dari muka bumi ini, karena aku tahu bahwa Engkaulah Maha dari segala-galanya. Izinkanlah kami kembali ke sekolah dan bertatap muka. Izinkanlah kami bergurau dan ceria lagi bersama guru dan teman-teman semua. Kami takkan mengeluh, kami terus berjuang, dan kami percaya Tuhan akan selalu bersama kami. Amin. Sonari tangaronta kor atap pe pujian humbani pelajar atap pe pemuda. Sonari masukonta ma bani acara purna bakti. Salom ma hubanta haganupan. Sadari on bahenonta do acara emeritasi atap purna bakti hubani sintuanta, halani domma gok umurni 65 tahun. Ai ma Sintua Baren Alijoyo Purba, S.H. Mandoding hita bani Haleluya nomor 219, ayat 1 das bani ayat 2. Haleluya nomor 219, ayat 1 pakon ayat 2. Marmegah-megah hita on mamuji Naibata, ai idop ni uhurni do na masuk bai uhurta in, mamban uan mardomu in, ijon sadari on, ijon sadari on. Sai songgoh be ganupan hita on. Mamuji Tuhan Jesus, Hita haganupan kuria ni Tuhan Jesus Kristus, sadalan hubani tata gereja pakon tata laksana GKPS pasal 78, iaturhon do pasal masa kerja ni anggota majelis jemaat domu hubani batas usia 65 tahun. Halani ai do ase jongjong nuan ijon hasomanta sahalak sintua, na dob mangidangi hita i kuria sadokahni on. Hubamu bapa sintua nami, na dob marumur 65 tahun bani tanggal 14 Juni 2021. Tarima kasih ma bani Tuhanta, na dob mangkasomani ham sadokah mangidangi i kuria on. Bani panorang on ma haganup kuria on padaskon ucapan syukur bani pangidangionmu, janah lang pitah kuria on na marmalas ni uhur bani pangidangionmu, tapi dihut do haganup GKPS marhitei pimpinan sinodeta na mambere ucapan terima kasih hubamu marhitei na mangondoskon piagam penghargaan. Halani ai, patut do homa marmalas ni uhur ham, halani ibere Tuhanta ope umur na ganjang, mambahen boi idobkon ham horja ni anggota majelis jemaat das bani usia 65 tahun. Hubamu bapa sintua na jongjong nuan ijon, na songon bentuk ucapan syukur ni kuria on, sadalan hubani haputusan sidang majelis pakon sidang jemaat, iondoskon hubamu berupa sinata, na gabe simbol hata tarima kasih ni haganup pagori ni kuria on, bani horja pangidangionmu sadokah ni on, anjaha das ma panorangni memasuki emeritasi atap purna bakti ham ibagas tahun on. Hansi pe sadari on ibebas tugaskon ham humbani anggota majelis jemaat, tapi pos do uhurnami tongtong ope ham mambere uhur ronsi gogoh laho mangidangi hasomanta i kuria on, sonai age bani sektor tabei. Gabe sitiruon ma tongtong ham bani kuria on, sonai age bani hanami anggota majelis jemaat. Anggo adong na porlu sipartorsaonta i kuria on, dear do ham mambere masukan hubennami marhite saluran resmi i kuria on. Tarpuji ma Tuhanta bani horja pangidangonmu sadokah ni on, sai ihasomani Tuhan ma ham tongtong bani na mandalani masa-masa emeritasi atap purna bakti ham. Tarima kasih ma, mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 352, ayat 1 pakon ayat Riwayat pangidangion ni Sintua Baren Alijoyo Purba, sarjana hukum. Riwayat pangidangion ni sintua selaku anggota Majelis Jemaat na memasuki emeritasi sadari on i GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Goran Sintua Baren Alijoyo Purba, sarjana hukum, tubuh i Sihalpe, 14 Juni 1956, alamat Jalan Denas, Pematang Siantar. Istri Inang Mary boru Samosir, niombah sahalak naboru. Tarpilih jadi syamas periode 1990 das hubani 1995. Periode 1915 das hubani 2000. Terpilih iangkat jadi sintua 15 Desember 1996. Ipasu-pasu gabe sintua 14 November 1999. Jabatan pangidangion na ongga iemban sintua on ai ma: tingkat Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Sada, Ketua Sektor Pitu, periode 2010-2015. Dua, Ketua Sektor Pitu, periode 2015-2020. Sonai ma riwayat pangidangion on ibahen na gabe bahan dokumen administrasi i kuria on pakon hubani na bersangkutan. Pematang Siantar, 20 Juni 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Pengantar Jemaat Sintua Dharma Serpin Purba itanda tangani, Sekretaris Jemaat Sintua Jan Ridwan Sumbayak, SH itanda tangani. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat penghargaan nomor 466 garing 3 garis datar PS garing 2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Baren Alijoyo Purba, Sarjana Hukum, tempat tanggal lahir Sihalpe, 14 Juni 1956, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai sintua di GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Resort Siantar 1, masa bakti 15 Desember 1996 sampai dengan 20 Juni 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 20 Juni 2021. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus ditandatangani. Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, nomor 118 garing A.1.1 gatar 1 Romawi garing 2021 tentang nama sintua yang emeritasi tahun 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar menimbang bahwa dalam rangka pelaksanaan tata gereja dan tata laksana GKPS yang baru, dirasa perlu untuk menetapkan nama anggota Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar yang memasuki masa emeritasi tahun 2021. Mengingat tata laksana GKPS yang baru, pasal 78, memperhatikan program kerja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar tahun 2021, memutuskan, menetapkan, pertama, membebastugaskan nama anggota Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar yang sudah memasuki usia 65 tahun atau lebih pada tahun 2021 ini dari anggota Majelis Jemaat seperti tertera dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, nama tersebut merupakan hasil pendataan pengurus sektor dan hasil verifikasi yang dilakukan oleh pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ketiga, segala biaya yang timbul akibat keputusan ini dibebankan kepada anggaran kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Keempat, apabila terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Kelima, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 20 Juni 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani. Sekretaris Jemaat, Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani. Tembusan, satu, Pimpinan Sinode GKPS di Pematang Siantar, dua, Pengurus Pendeta GKPS Resort Siantar 1, tiga, Pengurus Sektor, empat, pertinggal. Lampiran surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, nomor 118 garing A.1.1 gatar 1 Romawi garing 2021. Sintua yang emeritasi tahun 2021. Nama Sintua Baren Alijoyo Purba, Sarjana Hukum, tempat tanggal lahir Sihalpe, 14 Juni 1956, diangkat menjadi syamas 25 Februari 1990, diangkat menjadi sintua 15 Desember 1996, ditahbiskan, ditabalkan menjadi sintua 14 November 1999. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 20 Juni 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani. Sekretaris Jemaat, Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani. Sadari on, Minggu tanggal 20 Juni 2021, Minggu patoluhon dob Trinitatis. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, resmi ma ham Sintua Baren Alijoyo Purba, Sarjana Hukum, ibebastugaskon humbani anggota Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Ase sonari, tangkas nami ma hubani sintuanta na dob emeritasi, roh hu lobei, idampingi inang. Ase marsahap ma hu tongah-tongahta. Salosei holi marsahap, Paima marsahap humbani tumpuan purna bakti, bogei hita ma pesan atau pe berupa kidung pujian humbani keluarga Sintua Baren, ai ma na ipadas ni pahompu. Nai ma menurut nami, tuga-tuga, terima kasih ma. Horas ma banta ganup, Shalom. Na pinarsangapan nami, pimpinan GKPS Jalan Sudirman, haganup pandita panginjil na adong, hasomanku na selama on i GKPS Sudirman on laho mangidangi. Teristimewa ma hubani jemaat GKPS Jalan Sudirman sektor 7, na domma adong dokah ni 30 tahun hanami mangidangi rap i sektor 7 age Sudirman on. Hubani nasiam bapa pakon inang, bani na marhorja hanami i pohon anggur ni Naibata, domma dokah selama 30 tahun, mungkin sebagai manusia hanami bahat kekurangan. Kekurangan ai bapa inang ase salpuhon nasiam ma ai ganupan, na dearna ai ma ibuat, age pe homa terpilih hanami pengurus sektor selama 10 tahun i jemaat Sudirman sektor 7 on. Mungkin adong do na hurang mengena i hatini, halani ciri-ciri ni Sintua Baren Ali Joyo Purba lang boi tersembunyi. Tetap terbuka dan vokal anggo lang dear huidah. Jadi halani ai bapa inang, maafhon nasiam, ke depan hita tetap bekerja sama laho mangidangi horja ni Tuhanta i gereja age pe i sektor-sektor. Age pe pensiun sampai mate tong do mangkorjahon na madear hata ni Tuhanta Naibata. Janah ai do mungkin na boi ianggarhon hanami bani goluh on. Terlebih kepada anak-anak kami pelajar tadi. Perlu saya sampaikan bahwa kehidupan saya dari semenjak kecil orang susah. Orang yang gigih belajar, orang yang selalu tekun berdoa, bersekolah minggu, tetap meminta kepada Tuhan agar tetap dilindunginya. Begitu jugalah anak-anak kami dari bagai-bagai kehidupan ekonomi orang tua. Jangan itu sebagai patokan kepada anak-anak kami sekalian, pelajaran-pelajar yang ada di Jemaat Sudirman ini. Tapi tetaplah berdoa, tetap belajar dengan sungguh-sungguh. Bagaimanapun latar kehidupan kita, orang susah atau orang yang mampu orang tuanya. Tapi kalau masih kurang rezeki, itu di hadapan Tuhan sama, asal mau kita meminta kepada Tuhan yang Maha Kuasa, kehidupan kita akan berubah. Seperti yang sudah saya alami. Saya Sintua Baren Ali Joyo Purba. Dulunya saya tidak pernah begitu besar mujizat Tuhan diberikan kepada kami, kepada saya sendiri. Dulunya saya masa-masa remaja, saya tidak pernah memimpi kehidupan saya tetap ditogu-togu Tuhan Naibata. Tapi diberikan saya biar bertobat, biar baik, biar patuh saya kepada ajaran Tuhan Yesus Kristus. Saya pegawai rendahan. Pegawai rendahan. Tapi saya tetap berteguh yang disampaikan pendeta yang sering saya dengarkan menyampaikan dalam Matius 7 ayat 7. Ai ma na ihatahon ijai, pindahi ma, hartuki ma, carilah. Mangkatahon ai sangat gampang, sangat mudah. Tapi kalau kita sembarangan itu tidak akan tercapai apa tujuan kita. Tapi kalau kita bekerja dengan baik, sungguh-sungguh, mengetok rumah saudara-saudara dengan lemah lembut, dia pasti kasihan sama, dan itu akan dibuka. Begitu juga kalau mencari, dengan jerih payah, dengan sabar kita, itu pasti kita dapatkan. Begitu yang tiga itu diperintahkan Tuhan kepada kita. Jadi begitulah yang saya sampaikan, terutama sama anak-anak kami remaja ini. Jangan pernah ada berpikir, terutama anak-anak kami, orang tua yang kurang mampu ekonomi. Tapi sebagai modal hidup kita, berdoalah dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Dan itu modal yang utama. Dan selalu kita mau merendah diri, mau mendengarkan nasihat orang tua untuk demi kebaikan kita. Dan apa yang kita cita-citakan nantinya, itu pasti akan kita dapatkan dari berkat Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi, ai ma mungkin Bapa Inang, ase sadari on memang purna bakti ma au sebagai sintua na domma mangidangi 30 tahun i GKP Sudirman on. Tapi pangindoan nami keluarga, tonggohon nasiam hanami ase tongtong sehat-sehat, hipas-hipas, ro solhotni hubani Tuhan Naibata. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Horas, horas, horas. Ya, jadi bagi hita ma kesaksian berupa kidung pujian humbani keluarga na ipadas ni pahompu. Shalom Bapak Inang dan anak-anak sekolah minggu GKPS Sudirman. Perkenalkan, nama saya adalah Rebecca Saragi. Hari ini saya akan menyanyikan 10,000 Reasons. Bless the Lord. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my Na mangihut, marsahap ma humbani pengurus tumpuan purna bakti kuria on, si uruskon hanami ma baen nasiam, tahun. Salom. Salom. Horas. Horas. Ih, kurang sambutan ate ne. Ya, jadi dear hanami ijon, ai ma sebagai pengurus purna bakti, tumpuan purna bakti atau tumpuan emeritus parhorja kuria GKPS Jemaat Jalan Sudirman. Na ihormati hanami, nasiam Bapa, Inang, PHMJ GKPS Jemaat Jalan Sudirman. Na ihormati hanami, Bapa Pendeta GKPS Resort Siantar Sada, Pendeta Marlan Damanik. Na ihormati hanami, penginjil wanita GKPS Resort Siantar Sada, penginjil wanita Hormaita boru Saragih. Bapa, Inang, hita haganupan na tumpu nuan ijon. Nah, secara khusus yang kami kasihi, anak-anak kami para pelajar. Parlobei hatahononta buei tarima kasih hubani Tuhan, halani bani panorang sadari on, ibere do hubanta haringgason, hajorgiton, laho mandihuti kebaktian ibagas gereja on, sonai age i rumah na mandihuti kebaktian secara live streaming. Hanami pengurus purna bakti mangkatahon hubanta haganupan ase gok ibagas kehati-hatian hita bani situasi na lambin roh kritisni nini pamarentah domu hubani Covid. Ase hanami purna bakti mangkatahon selamat datang hubani hasomannami Bapa Sintua Baren Ali Joyo Purba SH, sadari on gonap berumur 65 tahun. Malas uhurnami, songon na isobutnami minggu na salpu bani purna bakti atap emeritus Inang Sintua Prida boru Saragih, pa-42-hon, tambah ma ham Bapa, gabe pa-43-hon ibagas tumpuanta purna bakti. Ase arap do uhurnami, ham sebagai emeritus boi mandihuti tumpuanta. Tapi dear ipatugah hanami anggo banta purna bakti marhadomuan ma i hubani situasi kondisi nuan pandemi Covid-19. Secara khusus iarahkon do anggo purna bakti, kalau boleh stay at home. Lang pala maringgas tu huja-hujon, dalam artian ma hurang gogohta, sonai ma nini ijai. Jadi hubamu sintua nami, ibotoh hanami anggo ham memang dear do husobut. Halani nangkan itur-iturhon ham pasal riwayatmu hukutip humbani Mazmur 71 ayat 17 das hubani 18. Sonon ma isini ijai. Ham Naibata, Ham do mangajari ahu humbani sietek-etekan nari ronsi sonari, sai huambilankon do halongangan na binahenmu. Ayat 18. Age ronsi matua ahu, anjaha lopak ubanhu. Ham Naibatangku, ulang ma tadingkon Ham ahu, ase huambilankon pambahenan ni tanganmu bani sundut on, sonai hagogohonmu bani ginompar na sihol roh. Halani itangar hanami nangkan memang isobut ham ai, ai do ase timbul ahu mangutip ayat on. Jadi malas uhurku, age pe domma purna bakti ham, emeritus, statusmu ibotoh hanami do aha i pamarentah on. Sebagai anggota dewan, pos uhurnami, na itambahi ham do uhurmu laho mangurupi kuria GKPS. Atap aha pe program GKPS sebagai purna bakti hita, pos do uhurnami, anggo tekadmu yakin do au. Halani botoh hanami do secara jemaat ham gati do baik ketua panitia. Secara GKPS ham do ketua umum, ketua panitia Sinode Bolon 6 taon na salpu. Jadi malas uhurnami, memang sintong do hatamu ai, ibere ham do uhurmu i kuria on. Ase age pe domma purna bakti, pos do uhurnami, nambereonmu do tongtong hadirionmu. Ai ma pangarapannami, jadi pos uhurnami age hubamu inang boru Samosir, sebagai pendamping yang setia, ibotoh hanami do, halani kesetiaanmu do inang, ase boi bapa on sukses. Tidak bisa seorang suami sukses tanpa dukungan istri. Sonai age borunami. Ya, pakon pahompu, age hela. Kami yakin dan percaya dengan semangat inang, dohot borunami, dohot hela, dohot pahompu, sintuanta semakin tegar, semakin tua, semakin kuat. Sonai ma pangarapannami. Jadi salinari hatahon hanami selamat datang i tumpuan purna bakti sintuanami. Terima kasih ma. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas Jesus Kristus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Iidah Ham do homa ale Tuhan, Bapa sintuanami on, na dob mangidangi kuriaMu sadokah on. Sai tambahi Ham ma bani sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase hansi pe ia domma ibebas tugaskon humbani keanggotaan Majelis Jemaat Kuria on, boi lambin margogoh ia, laho manoruskon horjani i tongah-tongah ni masyarakat, sonai age i tongah-tongah ni kuria on. Ase dihut, marhitei horjani, lambin talar holong ampa idop uhur pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma, janah lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Amen. Tingting atau pe penjelasan tingting banta, Bapa Inang hita ganupan, na markebaktian sonari gereja, sonai age na i rumah, melalui kebaktian live streaming, ai ma horja-horja na laho ihorjahon ibagas minggu on. Na parlobei, tingting sihol marhajabuan. Tingting parlobei pakon paduahon sihol marhajabuan, sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombah ni anggota jemaat kuria on, ai ma Elisa Silpiani boru Siregar, boru ni Bapa Sintua Marsopan Siregar, tinubuhkon ni Inang Selmi boru Damanik, ai ma na hun sektor 9 kuria on. Pakon Samson Gorbren, anak ni Bapa Jakob Gorbren, pakon Inang Dreiger Maria, ai ma na markuria i gereja Prairie Alliance Church negara Kanada. Nantoari ma marpadan, janah pamasu-masuon ni ai ma bani ari Kamis na laho roh, tanggal 24 Juni 2021, pukul 10 WIB i gereja GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Na marhadomuan hujon, khusus hubani keluarga Sintua marsopan, sonai pakon pengurus sektor 9. Paima iadongkon pamasu-masuon, ilaksanahon pembinaan konseling pranikah. Ai ma na ipamasa bani ari Patar, tanggal 21 Juni 2021, pukul 13 WIB, marianan i konsistori gereja on. Ase salinari roh do keluarga on, tarlobih hubani sintua marsopan pakon pengurus sektor 9, ase informasion ma hubani keluarga yang bersangkutan. Na mangihut bani acara pamasu-masuon hari Kamis tanggal 24, ipatugah hanami ase totap mandalankon protokol kesehatan. Batas maksimum na boi masuk i gereja on mandihuti acara pamasu-masuon lebih kurang 150 halak. Dengan tetap menjaga jarak, pakai masker, cuci tangan, ukur suhu tubuh. Ase hubani nasiam, soman nami anggota majelis jemaat untuk sektor 9, ase nasiam do na laho mangkosehon ai haganupan. Dengan tetap mandalankon protokol kesehatan. Na mangihut, tingting paduahon, sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombahta, ai ma Yoga Prasetya Damanik, anak ni Bapak Sintua Doktorandus Paulus Damanik, tinubuhkon ni inang almarhum Libetsi boru Purba, Kondi, hun sektor 4 kuria on. Pakon Riani Pramita Dora boru Purba, ai ma boru ni Bapa almarhum Albinus Purba na hinan, tinubuhkon ni inang Lenta Uli boru Saragi, ai ma na markuria i GKPS Raya Kota Pematang Raya. Pamasu-masuon ari Jumat na laho roh, tanggal 25 Juni 2021, pukul 10 WIB, i Gereja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Na marhadomuan hujon. Anggo roh do niombahta Yoga Prasetya Damanik, atap pe Bapa Sintua Doktorandus Paulus Damanik, ase ipasingat ma hubani calon pengantin na dua. Bani ari Rabu, tanggal 23 Juni 2021, pukul 5 WIB, mangadongkon konseling pembinaan pranikah marianan i konsistori. Anggo lang roh ijon niombah ai pakon sintuanta ai, ma nasiam pengurus sektor 4. Na roh ijon sonari, anggo lang roh na mandihuti kebaktian live streaming, on ma tugah-tugah. Lang dong be dua hali patugah hanami. Ari Rabu, tanggal 23 Juni, ase roh ma na laho mangadongkon pamasu-masuon ai mandihuti konseling pranikah. Na mangihut bani seksi na maposo jemaat kuria on. Holi jam 13 WIB sadari on, iontang pengurus seksi sikola, pengurus seksi na maposo, ase sirsir nasiam niombah na maposo mandihuti kebaktian partonggoan na iadongkon i gedung sikolah minggu. Roh bei ma nasiam haganupan, ai ma anggota seksi na maposo kuria on. Na mangihut, patugah hanami hubani sadari on, khusus hubani seksi bapa jemaat sektor 5, ase sirsir mandihuti kebaktian partumpuan seksi bapa sektor 5. Sadari on jam 17 WIB, marianan i halaman, atap pe i halaman rumah ni calon samas Jubel Purba, Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ase totap ipasingat hanami, halani bagian daripada jemaat do ai, ase totap patuh hubani protokol kesehatan. Bani pengurus sektor 5, ase boi ma holi itindaklanjuti bani prokes bani acara ai. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah bani haganupan horja na laho ihorjahon hita bani minggu on, ase ipargogohi Tuhan ma hita, martonggo ma hita, ai ma na ibobankon domu hubani jadwal humbani STM parhorja kuria on. Pasonang hita, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Bapa na i surga, na ija mangahap do hanami Bapa, holong pakon idop ni uhurMu do hansa, na marmudu-mudu hanami kuriaMu, sonai age i gereja on, sonai homa age kuriaMu na i rumah na mandihuti kebaktian on. Bapa na i surga, totap do hanami maronjolan hu Bamu, tarlobih ma ai Bapa bani sadari on, ilaksanahon do ai ma ibadah Minggu Pelajar, na dob mardalan in Bapa ibagas na dear, sonai homa age sininta ni uhur ni niombah nami pelajar, ase ma namin salpu na masa on ai ma COVID-19 on, ase boi sidea Bapa marlajar songon na biasa, boi bertatap muka pakon hasomanni, sonai homa age pakon guru sipangajari. Bapa na i surga, ondos hu Bamu ma haganup age niombah nami pelajar, in ma na gabe generasi nami Bapa, na laho manoruskon ai ma kepemimpinan ni gereja nami GKPS na dong i sab tanoh on. Bapa na i surga, sonai homa age acara purna bakti, na dob mardalan in Bapa ibagas na dear, hubani Sintua Baren Ali Joyo Purba sarjana hukum Bapa, na dob purna ia, harapan nami Bapa, sebagai hasoman sakuriani, totap ma ia semangat Bapa, totap ma ia sehat, ulang moru pelayananni hubani haganup jemaat na marhapadomuan na mamuji goranMu Bapa. Sonai homa martonggo hanami hubani keluarga na mangkasomanisi Bapa na mandalani ari-ari ni goluhni, Ham ma mambere kesehatan hubani keluarga ai Bapa, ase totap sidea ibagas malas ni uhur na laho mandampingi Bapa sintua nami ai Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai homa age na masa sonari on Bapa, totap do iondoskon hanami hu Bamu, ai ma masa pandemi COVID-19 on, na lambin tambah Bapa, ai ma volumeni, tapi yakin do hanami Bapa, halani Ham do simada haganup na mambotoh on Bapa, hanami titipkon ma in Bapa hu Bamu ase Ham ma mambere gogoh hu bennami, na laho mangimbang na borit in Bapa, ai ma COVID-19. Sonai homa hubani kuria hasoman nami Bapa, na manaron halani pandemi on Bapa, piga-piga hasoman sakuria nami, Ham ma mambere pasu-pasu bani tambar na ipakeini, sonai homa age paramedis na mangkasomani sidea ase ibagas hamalumon Bapa, boi hanami use jumpah mardomu laho pasangapkon mamuji goranMu i gereja on atap pe i ianan na legan Bapa. Sonai homa tingting na dob ibasahon ai ma sekretaris nami, sekretaris kuria on, tingting sipamasaon na laho tarpasu-pasu dua pasang nongkan ai Bapa, sonai homa age kegiatan-kegiatan na legan, tongtong ma in ondos hu Bamu. Sai mardalan ma in ibagas harosuh ni uhurMu, sonai homa age ibagas uhur nami Bapa, ase marmulia ma goranMu. Sonai homa martonggo hanami hubani pimpinan ni negara nami Bapa, mulai humbani presiden pakon jajaranni. Ham ma mambere kebijaksanaan na boi marmudu-mudu kehidupan nami selaku rakyat ni Indonesia Bapa, ase mardalan negara on ibagas na dear Bapa, domu hubani harosuh ni uhurMu. Sonai homa age pimpinan ni gereja nami Bapa, mulai humbani ketua sinode das hubani haganup Bapa jajaranni na dong i kantor pusat. Sonai homa age gereja on Bapa, pagori ni parhorja ni huria, sintua, calon syamas, age calon sintua Bapa, Ham ma na mambere kesehatan hubennami, ase totap hanami boi manguluhon ai ma pardalan ni pamujion pakon manombah goranmu Bapa. Tarima kasih ma Bapamu Bapa, sonai age ambilan na sihol tangaronnami, ai ma na ipadas ni penginjilnami holi Bapa, Ham ma mangajari hanami, ase lambin tambah Bapa haporsayaonnami, janah tambah holongmu hubennami Bapa. Sonai age kebaktian sore holi, totap do iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong marmudu-mudu in, ase mardalan in ibagas harosuh ni uhurmu. Dosa-dosanami Bapa sasap Ham, ase talup hanami ianan ni pasu-pasumu. Marhitei Anakmu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 145, ayat 1 das hubani ayat 4. Parsahapkon Ham hanami Tuhan marhiteihon ni hataMu na sihol jaloonnami, ase lambin margogoh hanami Bapa, janah taridah tongon na basani hanami on ai ma pangikut anak-anakMu. Terpuji ma Ham ibagas Jesus Kristus martonggo hanami. Amen. Bapa inang banta haganupan, ambilanta ibagas sadari on ai ma humbani 2 Korintus 6 ayat 1 das hubani ayat 10. 2 Korintus bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 10. Halani tarhungganjang teks ambilanta, basa hita ma secara responsoria. Basa hanami ayat ganjil, nasiam haganupan mambasahon ayat genap. 2 Korintus bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 10. Pandalankonon ni Apostel Paulus bani jabatanni. Songon hasoman parhorja, ipalumbah hanami ma nasiam ase ulang soya panjalo nasiam bani idop ni uhur ni Naibata. Seng mambahen partolsuan hanami atap bani aha pe, ase ulang hona risah jabatannami. Ibagas na hona pukul, ibagas na tartutup, ibagas hageoron, ibagas halojaon, ibagas mangkar ni mata, ibagas parpuasaon. Ibagas hata hasintongan, ibagas hagogohon ni Naibata, ai ma marhitei sinjata hapintoron i siamun ampa i siambilou. Songon na so tinanda, hape na tinanda do, songon na laho matei, hape tonggor ma, manggoluh do, songon halak na niarsik-arsik, hape seng tarbunuh. Terima kasih ma. Salom banta haganupan. Salom adik-adik pelajar. Kurang semangat. Salom adik-adik pelajar. Mantap ya, terima kasih. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhanta, berkembang do ajaran-ajaran humbani kelompok Parise i tongah-tongah ni kota Korintus, sonai pakon ni i kuria ai. Kelompok Parise, Saduki ampa Judaisme bani panorang ai. Ai ma manghasut, manghasut pengikut Kristus, manghasut halak na porsaya, ase ulang dihut, ase ulang porsaya hubani Jesus Kristus. Janah teks ni ambilanta sadari on, ai ma nasehat atap sipasingat humbani Paulus hubani kuria ai. Ase ulang tarimbas homa bani ajaran-ajaran ai. Paulus menekankon kata kunci na niajarhon ni Jesus hubani sidea sanggah i dunia on ia, menekankon hubani haganup na mangirikkonsi, na mangirikkon Jesus, ai ma pangidangion na gok holong ibagas idop ni uhur ni Tuhan. Ai ma homa topik ni minggunta bani sadari on. Topik minggunta bani sadari on. Pangidangion na gok holong ibagas idop ni uhur ni Tuhan. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, Paulus menganggap kuria ai, ai ma hasoman sahorja. Hasoman sahorja pakon ni Paulus CS. Artini ai, anggo ihatahon hasoman sahorja berarti partner. Ya. Partner. Berarti lang adong ijai istilah tuan, lang adong raja, atasan, bawahan, tapi hasoman na saling parduli, sirsir marsipagolpaan. Sehingga halani pandiloon ai, halani hasoman sahorja ai na ipake Naibata, ipadomu Naibata, ipasada Naibata, itu adalah idop ni uhur ni Naibata. Ulang soya ai, nini Paulus. Idop ni uhur na jinalo ni sidea manjadi orang percaya, ulang soya ai. Ulang iparsoya-soya bani idop ni uhur ai. Sonari ma panorang idop ni uhur ai. Saat ini, ai ma panorang idop ni uhur ai. Halani ai ulang iparsoya-soya. Halani dong do hape holi berlalu itu. Dong do holi panorangni lang be mardalan idop ni uhur ai be. Domu hubani ajaran ampa kelompok na maraguhon, halani nongkan kelompok on iraguhon sidea do hapostelon ni Paulus. Paulus mambela hadirionni marhitei ni teks ni ambilanta sadari on, marhitei sikap pakon perilaku na patuduhkon hubani kuria ai, bahasa tuduhan ai lang sintong. Na iraguhon sidea ai hapostelon ni Paulus, lang sintong ai. Tongon-tongon do Paulus itu adalah yang dipanggil, yang dipilih oleh Tuhan menjadi hambanya. Nini Paulus ijon, sebelum ambilan on, anggo ibasa hita, Jesus na domma padameihon jolma in pakon Naibata, termasuk idop ni uhur Naibata tene. Domu hujai jolma na dob ipadamei Jesus Kristus, lang be manjadi milik sendiri, tapi milik ni Naibata. Na berarti hapeni na dob ipadamei, termasuk hita. Domma ipadamei Tuhan hita pakon ni Naibata, marhitei parmatei ni Jesus i hayu parsilang ai. Ipadamei. Nah, marhiteihon ni ai lang be hita pemilik ni hita. Tapi domma Naibata. Artini ai homa, goluh na domma manjalo haluahon, manggoluh ma ibagas Kristus. Itulah dia. Na dob ipadamei, na dob ibagas Kristus, na dob menjadi milik ni Kristus, lang be manggoluh hita ibagas dirinta sandiri, tapi manggoluh ma hita domu hubani harosuh ni Kristus. On ma idop ni uhur sasintongni na banggal ai. Anjaha ai ma na ipaingat ni Paulus, ulang soya ai bani goluhta on. Dungkon ai na paduahon, laho mambalosi keraguan ni sidea pasal hapostelan ni Paulus, nini ope, nini Paulus ope: Seng mambaen partolsuan hanami, atap bani aha pe, ase ulang hona risa jabatannami. Lang manjadi partolsuan. On ma kadang-kadang pergumulan na tene bani goluh on. Gati do gabe hona risa halani jabatan on. Anggo Paulus mangkatahon lang mambaen partolsuan hanami atap bani ise pe, bani aha pe, ase ulang hona risa. Terbukti do ai humbani pargoluhan ni Paulus. Makannya pun dia merajut tenda. Ia lang ongga menghina, ia lang ongga paetekkon, ia lang ongga marah hubani kuria, age pe iraguhon sidea sipata hapostelon ni Paulus ai. Sipata bapa inang, mahol do mangkajongjongkon jabatan on. Tongon age Paulus pe, mahol. Ra do sipata lang tarpartahankon jabatan na ondos mandiri, apalagi hita parhorja ni kuria on. Lang tarpartahankon hakristenon on ketika kita diperhadapkan di dalam situasi yang rumit, yang situasi yang menakutkan, situasi pakon ni mengkhawatirkan bani goluh on. Ra lang tarbaen, lang tarpartahankon jabatan na ondos banta berdiri tongah-tongah ni masyarakat sebagai halak na porsaya, na berbaur pakon ni masyarakat majemuk. Ra tarimbas na hurang dear gabe hona risa, contoh. Atene. Urah do tardingkat, ya. Urah do tardingkat sasada halak, apalagi parhorja ni kuria. Ra do nini inang hubani bapa. Ketika marah bapa, ia seorang sintua, ia seorang pendeta, ia seorang syamas, parsuma do ho sintua. Nai ma hasahapon ni sintua, padahal lang sintua ni ai na salah atene. Ulang lepak hita. Lang sintua ai, lang embel-embel ai na salah. Tapi na salah ijai orangnya. Paruhuran ni halak ni ai do. Jadi, ase hita pe porlu do hita belajar ra untuk ai atene. Ase anggo pori pe dong parhorja ni kuria na lepak na hurang, ulang mintor jabatan ai, mintor ihina hita. Parsuma do ho, nai ma gan, sonin ma gan, alo, ulang ai tene. Tapi buat hatahon hita ma gelah, bapa do ham da, malim do ham, ulang sonai hata ni malim, alo, on mintor parsuma. Anggo pala ma parsuma leng berarti salahkon hita Naibata kan ai do. Ai Naibata do mamilih hita da. Naibata do mamilih ham manjadi Kristen ham. Mandilo ham sebagai orang percaya. Jadi halani ai ulang ihatahon parsuma do ho Kristen. Parsuma do ho pengikut Kristus. Lang sonai. Alo, ulang sonai. Sebagai pengikut Kristus ni bapa lang sonai da. Ningon kan. Alo, nunggu lang puas, siboru bakar, siboru puas do mintor atene. Anggo lang be puas be pangahapni, lang be jolma iahapkonni. Lang, memang lang tarsirang Bapa Inang, hadirion ampa jabatan ai, atap profesi pe ai. Lang pitah olat ni parhorja ni kuria, profesita siganup ari. Ra do age perkantoran age ija hita. Lang tarpartahankon hajongjonganta sebagai orang Kristen. Lang tarpartahankon. Tapi terimbas do homa ni, age bani jabatan, age bani tugasta siganup ari. Patuduhkon, na maningon namin patuduhkon sebagai juak-juak ni Naibata hita age bani profesita. Kan juak-juak ni Naibata. Lang pitah sintua samas pandita, penginjil, juak-juak. Tapi hita ibani profesita pe sebagai juak-juak ni Naibata do. Tontu ibagas ai nini Paulus ijon, ai ma juak-juak ni Naibata na ibagas hasabaron. Itulah dia. Ai ma hataridahan sebagai juak-juak hita on, sebagai halak na porsaya hita on. Adong hasabaron ibani dirini. Anggo idah hita nongkan bani teks ambilanta on. Sonaha pe pambahen ni sidea hubani Paulus. Ihina, ipitnah, bahkan sampai-sampai songon-songon na laho mate tapi lang mate. Songon na miskin tapi cukup do nini Paulus. Artini itulah kehidupannya. Na i ma na ialami ni Paulus bani goluhni. Artini ai, buei do hape ni tantangan, buei do hape ni pergumulan. Lang hape ni songon na ibagas uhur ai, lang songon na mambalikkon tangan on hape ni keadaan bani goluh on na ihadapi hita. Anggo pataridahkon na madear hita bani goluhta on. Tapi ibagas na sonai ai, ijai do nini ni Paulus, tapi sidea tetap do ibagas hasabaron pakon ketekunan. Ya, adik-adik pelajar ya. Adik-adik kabini, ini pintar-pintar ini ya. Udah menerima rapot apa belum? Udah? Udah naik kelas? Ada yang tinggal enggak ya? Anak-anak Tuhan tidak ada yang tinggal kelas, yang pintar-pintar. Nah, khotbah kita hari ini seperti Rasul Paulus yang tetap di dalam ketekunan dan kesabaran, walaupun mungkin ada tantangan dan pergumulan dihadapi. Jadi sebagai anak-anak Tuhan, sebagai anak-anak pelajar, anak-anak Tuhan, tetap di dalam kesabaran. Walaupun mungkin yang lalu itu seketika menerima rapot, ada yang nilai C atau B, tidak A misalnya. Ya, aduh, kecewa. Kenapa ya? Yang pelajaran yang satu ini payah kali. Nggak bisa A, katanya gitu kan. Itu hanya kesuksesan nilai yang tertunda. Ya, mungkin hari depannya lagi sudah menjadi A. Yang penting sekarang belajar gapai cita-cita dengan kesabaran, gapai cita-cita dengan ketekunan seperti Rasul Paulus di dalam khotbah kita hari ini. Amin, anak-anak? Amin ya? Amin. Kalau ada kegagalan, baik itu nilai, ya, nilai, atau mungkin ada cita-cita, udah dicoba dan dicoba, tapi tidak mendapat. Tapi khotbah ini mengatakan agar kita tetap sabar di dalam itu, sabar tetap belajar, belajar dan belajar, supaya apa yang kita harapkan untuk masa depan yang kita gapai itu dapat mencapai. Karena umpamanya pun satu waktu ada kegagalan di dalam nilai kita, ya, ada kegagalan, itu hanya yang tertunda saja. Ada waktunya nanti, itu pasti akan dapat ketika kita ada kesabaran. Sabar menghadapi guru kita, sabar belajar, sabar menghadapi orang tua yang mungkin ada rewelnya, ya kan? Sabar menghadapi guru yang ada kejam di sekolah. Apalagi guru matematika ya, selalu biasanya agak kejam guru-guru matematika. Tapi kita sabar untuk itu, kita tetap belajar untuk itu, sehingga nanti kesuksesan itu akan mendapat, ya kan? Kesuksesan itu akan mendapat. Sonai do age hubanta haganupan. Paulus bani haganupan situasi ni pargoluhanni, ia tetap sabar. Ibani juak, sebagai juak-juak ni Naibata, tetap sabar. Age pe bani kondisi na menyakitkon bani goluh on, na ialami sidea, totap do sidea melayani ibagas holong na humbani Tuhan Naibata. Lang mengeluh, age bani situasi na lang mengenakkan. Anggo diri kadang-kadang kan ra do, alo mengeluh do diri, apalagi lang mengenakkon terhadap seseorang, ra do mengeluh dia, na ida saha pe ni, ra do. Tapi ambilan on paingatkon, lang mengeluh songon Paulus pakon ni hasomanni Timoteus, bani situasi na lang mengenakkon pe, tapi sidea tetap do patuduhkon bahasa sidea juak-juak ni Naibata. On ma na iharapkon hu tongah-tongah ni halak na porsaya. Kalaupun ada di dalam kehidupan ini tidak mengenakkan dan mengancam dan kekecewaan bani goluhta on, tapi maningon pataridahkononta do hita tetap sebagai orang percaya, sebagai juak-juak ni Naibata. Atap aha pe na dob ibahen hita na madear bani goluh on, Bapa Inang. Lang ope sabanding ai marimbang idop ni uhur ni Tuhan ibani hagoluhanta. Lang saimbang ai pangkopkopon ni Tuhan hubanta, halani ai do ase ihatahon Paulus on, ulang soya panjalo nasiam. Idop ni uhur do ai. Bahkan ketika kemampuan kita untuk sabar dan tekun tetap, itu pun idop ni uhur ni Tuhan, halani Tuhan menguatkan kita ibagas ai, atene. Ai pe idop ni uhur ni Tuhan. Nini ope bani ayat 8 das bani 10. Tarpuji ma. Tarpuji ampa hona pahiri marhitei hata-hata na masambor, hata na madear, na pakahouhon, hape parsintong, songon na so tinanda, hape tinanda, songon halak na niarsik-arsik, hape seng tarbunuh. Seng na marhoru hape tong do na marmalas ni uhur. Artini, marganti soluk bani hagoluhan ni parpasalmen. Marganti soluk do na masa bani goluhni. Tapi lang ongga moru, lang ongga terkikis sebagai juak-juak ni Tuhan Naibata. Ini gati menjadi pergumulan. Lang ongga moru semangat holong ni Apostel Paulus, age pe sonai ma nongkan irisai, ipitnah, pakon na legan, pakon na legan. Naha do hita boi mampertahankon kehidupanta bani goluhta siganup ari, tetap pataridahkon na madear bani goluh on. Age pe sasintongni sipata mapaet do pangahap. Age pe sipata borat, borit. Songon epistelta sadari on, ai ma si Job ai. Tapi dia tetap percaya, lang mardosa i lobei ni Naibata. Itu yang perlu kita tiru bani goluhta on. Lang homa menyalahkon halak, atap ma menyalahkan Tuhan di setiap kejadian. Lang isalahkon Tuhan. Tongon paruntolon ai, paruntolon do ai, tapi sabar do sidea. Ihatengerhon sidea do idop ni uhur ni Naibata, janah haluahon ai bani sidea. Ini juga yang menjadi fokus kita dalam kehidupan. Hatengerhon hita ma idop ni uhur ai pakon ni haluahon ai bani goluhta on. Bersama dengan Tuhan sebenarnya pasti kita menang. Bersama pakon ni Tuhan pasti do boi ijalo hita haganupan na masa bani pargoluhanta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Domma idilo hita na gabe halak Kristen na porsaya, khususni ma i hita parhorja. Tontu bani na mandalankon tugas tanggung jawabta on i tongah-tongah ni kuria in, tongah-tongah ni masyarakat, i lingkunganta. Tontu boi do tarringkat hita anggo lang sesuai nama kita itu bani pambahenanta, parsahapta tene. Anggo lang sesuai, boi do tarringkat. Tapi ambilan on paingatkon, mari kita lihat, mari kita menjadi Paulus-Paulus masa kini, na tetap setia, na tetap ibagas hasabaron, manjalo aha pe na masa bani goluh on. Age pe sipata mungkin sakit pangahap, tapi ambilan on paingatkon, anggo totap do hita lambin dohor hubani Tuhan, penuh kesabaran, penuh ibagas holong, ijai do hita mamparbuahkon, ijai do hita pataridahkon malas ni uhur age hubani hasoman, sonai pakon hubanta. Jadi, malas ni uhur ai anggo boi tetap hita pataridahkon na madear. Boi hita tetap pataridahkon malas ni uhur hubani halak. Ai ma idop ni uhur homa. Jadi halani ai nasiam hasoman, ambilanta sadari on, nongkan ai ijon isobut do, marhiteihon ni ambilan on, sonaha hita mandalankon jabatan, mandalankon hajongjonganta, siapapun kita ini, dimanapun kita ini. Lang pitah olat ni parhorja ni kuria. Tapi haganupan do hita on dibebankan sebagai umat percaya, pataridahkon haporsayaon bani goluh on, humbani parsahap, pangabak ronsi pambahenanta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Domma ipondos Ham hataMu hubannami. Tongon do Bapa, goluhnami pe ra do songon goluh ni juak-juakMu Apostel Paulus. Sipata Tuhan, ra moru do haporsayaonnami. Moru do Tuhan hajongjongannami, halani bagei-bagei ni paruntolon, pergumulan, bahkan Tuhan age humbani lingkungan keluarga. Bapa, urupi Ham hanami. Pasintong Ham hanami Tuhan sebagai hajongjongannami, sebagai aha pe in Tuhan, na dob idilo Ham, na dob ipilih Ham hanami on haganupan. Tarima kasih Bapa, bani hasadaonnami, bani ibadahnami sadari on, mulak hanami holi hun rumahMu na mapansing on. Boi hanami Tuhan marmalas ni uhur manjalo idop ni uhur-Mu na tongtong bani hagoluhan nami. Tuhan, kami kembali berdoa buat anak-anak kami sebagai minggu pelajar hari ini, yang mereka sedang menggapai cita-cita, baik yang duduk di bangku SD, di SMP, di SMA, bahkan di perkuliahan. Engkau senantiasa menuntun mereka, mengajari mereka, Tuhan, agar anak-anak kami ini betul-betul dapat menjadi generasi di tengah-tengah bangsa ini, di tengah-tengah gereja, juga di tengah-tengah keluarga. Sehingga anak-anak kami ini, Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan yang selalu membanggakan, yang selalu mendapat kesuksesan nantinya, kalau Tuhan senantiasa menuntun mereka di dalam perjalanan kehidupan mereka. Begitu juga orang-orang tuanya, Bapa, yang mendidik dan membesarkan mereka, yang memberikan, mencukupkan yang perlu bagi mereka. Engkau senantiasa memberikan berkat-Mu bagi pekerjaan mereka, sehingga apa pun yang menjadi kebutuhan anak-anak kami ini dapat mereka butuhkan, dapat mereka dapat capai di dalam kehidupan ini, sehingga Tuhan, anak-anak kami ini tidak terbengkalai, tidak terlepas dari pekerjaan-pekerjaan Tuhan, baik itu dalam pendidikannya, juga di tengah-tengah kehidupannya. Berikan kepintaran bagi mereka, hikmat yang daripada-Mu, baik juga kepada orang tuanya. Terima kasih Bapa di sorga. On ma elek-elek nami, tonggo nami Bapa hu Bamu, ase andohar Tuhan marhiteihon ni hata-Mu na dob ijalo hanami sadari on, na gabe panotap ma in bannami, janah patambah haporsayaon nami, tenger ni uhur nami, manjalo idop ni uhur-Mu. Ibagas Jesus Kristus sihophop hanami, jalo Ham hanami rap pakon tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma bannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni. Iboban ma galangan hubani Jahowa, sonari ondoskon hita ma galanganta. Paida jongjong. Martonggo ma hita, ondoskon hita galanganta hubani Naibata. Diatei tupa ma Bamu Ham Tuhan Naibata, bani pasu-pasu na sai tong ijalo hanami kuriaMu. Pasu-pasu Ham ma ganup sura-suranami, ronsi horjanami, marhitei hapentaran na ondos ibere Ham. Pasu-pasu Ham ma homa ganup niombah ni kuriaMu. Tarlobih ma ai na marsikolah nuan, marayak sura-sura ni sidea. Lambin marbanggal janah magodang ma sidea, pitah ibagas holongMu. Nuan igalangkon hanami do dirinami, pakon hinadongannami hu Bamu, na gabe limbuah ni horjanami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, romban hubani harosuh ni uhurMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, sihopkop hanami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan diringku. Ia do pasangaponku sadokah ai ngolungku. Huondoskon Huondoskon ma. Bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Kuria ni Tuhan, laho ma ham, anjaha gabe saksi ni Kristus ma hita haganup. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Thank you.